Selülitten asla kurtulamazsınız yalanına inanmayın. Bu videoda selülitten 3 adımda kolayca kurtulabileceğinizi anlatacağım. Sonuna kadar izle ve güzel bir yorum bırak. 1. Selülit olan bölgede kan dolaşımını hızlandırmak için kuru fırçayla masaj yap. 2. 100 ml elma sirkesi, 1 yemek kaşığı bal ve 100 ml suyu karıştır. Selülit olan bölgeye masaj yaparak uygula. Yarım saat beklet ve ılık suyla yıka. 3. adım ise günde 2 dakika boyunca geriye doğru yürü. Beğenip paylaş, başkaları da iyileşsin.